Mejor hay que voltearlo para allá. Sí. Sí, pues más fácil. Córrele porque se lo va a empezar a tirar. Ahora el plástico ese, siento, güey. Pues está volteada de este lado, güey. A ver, ahorita que la moviste, el plástico. ¿Dónde? Este, güey, el del tablero. Está doblado todo el manubrio, güey. Si te fijas bien, güey. ¿Ya ves este? No. No, pues no, ¿qué vas a seguir? Sí, por eso, pero hubiera avisado de todas maneras. Oye, Jaira. Jaira. Bájate ahí, güey, bájate. Vamos a voltearla para acá. ¿Seguro? Sí, porque lo que pasa es que se me